Aap, tikilluaritsi. Naalakkersuisut tusagassiortunut katersortitsinissaanut ilaatigut nakorsaaneqarfimmiit aamma peqataaffigineqartumut. Qujanaq tamaanga takkussinnaagassi malinnaanissassinnullu maanna Nuummi coronamik tunillatsittoqaqqissimaneratta tunngavigisaanik ilisimatitsinissamut aammalu alloriarfinnik naalakkersuinikkut ilaatigut peqqissutsikkut innersuussutigineqartut aallaavigalugit alloriarfiusussanik saqqummiiffigisassatsinni. Taamaalilluta Nuummi tuniluuttoqarsinnaaneranik massakkut aarlerinartumik inissisimasoqarneranut pakkersimaarinninnissamut tunngaviusussanik alloriarfinni siullernik saqqummiunneqartussanik. Ippassaq unnukkut kingusissukkut ilisimatinneqarpugut ilisimaneqalerporlu Nuummi coronamik tunillatseqqittoqarsimasoq. Taannalu aallaavigalugu aamma paasineqarpoq suliffimmi aalajangersimasumi aallaavigisaannik tunillatsittup maanna ippassaani tunillatsissimasutut paasineqarsimasut suliffigisaannik aamma sulisuusoq. Taakkualu aallaavigalugit iliuuseqartoqartariaqarneranik imaluunniit qanoq ittoqarneranik ilisimasat massakkut katersorneqarlualeruttormata ippassaq unnukkuminngaanniit. Paasisagulli ukuugallarput pineqartoq, pineqartunut taakkununnga tunillatsissimasutut paasereersimasatsinnut attuumassuteqarluni akulerussimanngitsoq. Taamaalillunilu ilisimanngilarput tunillaassuuneq suminngaanniit aallaaveqarnersoq. Massakkut ilisimaneqarallartut aallaavigalugit. Pineqartoq tunillatsissimalluni ippassaq paasineqartoq nunatsinnut sapaatip akunnerisa arfinillit matuma siorna nunatsinni pisimavoq. Taassumalu aallaavigisaani aamma sapaatip akunnerata naanerani imerniartarfinnut inuit akornannut akulerussimanera aamma ilisimaneqalerpoq. Taamaammallu tassani imaluunniit sumiugaluarnersoq tunillatsissimasinnaanera aallaaveqarsinnaasoq aamma pasitsaaneqartut ilagivaat imaluunniit periarfissatut isigineqartut ilagivaat massakkuugallartumut. Taamaammat massakkut inissisimaffipput unaavoq imaalluarsinnaammat Nuummi, Nuup illoqarfiata iluani tunillaassuutumik ingerlaartoqarsimasinnaasoq coronamik. Taannalu aallaavigalugu assigiinngitsunik Naalakkersuisut iliuuseqarallarnissanik sukaterinnernillu alloriarnissanik suliaqarput massakkut saqqummiunniakkatsinnik. Taakkualu innersuussutigineqartut peqqissutsikkut nalilersornerit aallaavigalugit ilaatigut alloriarfiummata eqqaasissutigissavara. Aamma taakkua eqqaannginnerini oqaatigissavara ullumikkut, ulloq manna tikillugu naalakkersuinikkut innersuussutigineqartut tunngavigalugit sulineq allorassaaqatigiiffiusimammat naalakkersuisuusimasut siuliini illuatungiliuttut partiit tamarmik peqatigiittarsimammata aamma ulloq manna tikillugu aamma taamatut ingerlammata. Uanilu aamma aalajangiunniakkagut ungasinngitsukkut partiit siulittaasuat peqatigalugit naalakkersuisullu aamma soorunami tunngavissillugit, tunngavisseeqatigalugit, oqaloqatigalugit alloriarfissatut siullertut tiguneri apuukkusuppakka. Taamaalilluni politikkikkut akisussaaffik ataatsimoorluta partiilersuuffiunngitsumik aammalu ammasumik alloriarnerit tamarmik ingerlanneqartarnissaannut sulinitta allorassaaqatigiiffiginera suli piummat iluarisimaarlugu naak ilungersunartumik inissisimanerput aallaavigalugu pigaluartugut oqaatigerusuppara. Ullumikkuminngaanniit ataasinngorneq ilanngukkallarlugu, tassa alloriarnerit siulliit tiguneqartussat ullumimi ataasinngorneq ilanngullugu tigusassagut tunngaveqarput ataasinngornerup tungaanut ilisimasatta suli annertunerulernissaat tassani ilimagigatsigu ataasinngorpallu aamma alloriarnernik tulliusunik tigusisinnaalissatsinnut periarfissanik ilisimasat aallaavigalugit sapaatip akunnerata uuma naanerani massakkut ulappunneq paasiniaanerlu aallaavigalugu sulisoqarnera tunngavigalugu pisoqartussaammat ullumimiit ataasinngorneq ilanngullugumut pisussat ukua sukaterinerit pisussaanerit apuutissavagut. Siulleq tassaavoq Nuummiit ullumikkuminngaanniit aallartoqarsinnaajunnaarmat ataasinngorneq ilanngullugu. Aamma kaammattuutigissavarput pisariaqanngitsumik Nuummut tikittoqannginnissaa. Pisariaqavissumik maanga angerlartussat imaluunniit pisariaqavissortumik maanga tikittussat taakkua soorunami tikinnissaat taanna nangartarneqarsinnaanngilaq, kisianni sakkortuumik kaammattuutigivarput asuli angalaniaannarluni Nuummut tikittoqassanngitsoq. Nuummiilli aallartoqarsinnaajunnaavinnera ullumimi ataasinngorneq ilanngullugu alloriarfiuvoq siullertut. Apeqqutigineqartussaammat umiarsuaq ullumikkut Nuumminngaanniit aallartussaavoq. Nuummiit ilaasoqarluni ingerlaqqissinnaanngilaq, ingerlassanngilaq. Kisiannili ilaasut ilaasoreerikani ilaasoralugit taakkua ingerlaasullugillu pisussaanerat taanna apuutissavarput ersarissumik. Tassa Nuumminngaanneersunik ilaasoqarsinnaanngiinnarpoq. Ingerlaarnerani nalinginnaasumik pisussaavoq. Taanna apeqqutigineqannginnerani ammasumik ersarissumillu oqaatigereerlugu inisserisavarput. Aappaattut massakkut iliuuserineqartoq tassaavoq siullermik alloriarneq unaammat sulisut taassuma pineqartup tunillatsissimasut suliffianniit tamaavimmik karantænertinneqarmata aammalu screenerneqarlutik, tassa misissorneqarlutik aallartinneqareermata, ullumikkullu taanna ullaaq manna paasitinneqarnera aallaavigalugu nalunaaqutaq 8.15 aallartinneqareerpoq. Taassuma alloriarnerup tullerivaa taakkununnga attuumassuteqarsinnaasut tullinnguullutik aamma taamatut pineqassammata. Tassa alloriarnerup tullerisaa massakkumut iliuuserineqartoq. Alloriarnerit pingajuat sukaterinerlu aamma malugineqartussaq tassaavoq imerniartarfiit, neriniartarfiit, timersortarfiit, timigissartarfiit, kulturikkut aaqqissuussinerit soorlu tusarnaartitsinerit assigisaallu ataasinngorneq ilanngullugu matuneqarallarmata massakkuminngaanniit. Taannalu aamma suli sivitsoqqinneqarsinnaanera ataasinngornerup kingorna naatsorsuutigineqassaaq ilisimasat massakkullu killiffiusoq aallaavigalugu paasisaqareeriarutta. Sisamaattut piumasaqaatigineqalerpoq massakkuminngaanniit pisortatigoortumik tassa ornittakkatsinni, niuertarfinni, atisaarniarfinni imaluunniit assigisaani qanermut assiaquteqartussaatitaaneq taanna piumasaqaatinngormat. Taassuma aamma qaavatigut tallimaattut pisortat iluanni angallannerit, tassalu uani bussit pineqarput Nuummi. Tassani angallannerni aamma qanermut assiaquteqarnissaq piumasaqaataalermat 12-inik ukioqalereersimasuninngaanniit. Tassanilu aamma bussit iluanni issiaviit ulikkaarpata allanik ilaasoqaqqissinnaannginnera tassuuna killilerneqassammat. Taamaalilluni alloriarnerit tassuuna tiguneqarput ilaatigut. Massakkut alloriarnerup arferngattut massakkuugallartut ullumimiit aalajangiussatsinni tunngaviit aamma ilagivaat aallartisarneqarmat sakkortusisamik Nuummi akiuussutissanik kapuuinerit annertusarneqassammata. Tassalu pingaarnertut 50-ininngaanniit 64-inik ukiullit taakkuusussaapput kapoorneqarneq imaluunniit akiuussutissamik tunineqarnissaannik neqeroorfigineqarneranik alloriarfimmi annertuumik tigusisoqassooq ullumikkuminngaanniit aamma pilersaarusiorneqartumik aallartinneqartumik. Tassa sineriammi uani kapuuinissaq qanoruna akiuussutissamillu neqerooruteqarnissap pilersaarutaasimanerani allannguiallannermik imaqarpoq. Taamaalilluni maanga Nuummut akiuussutissanik apuuttoqarnera aalajangersimasuni amerlasuunik iluatsillugu Nuummi 50-inik qummut ukiullit taamatut sakkortusisamik akiuussutissamik tunineqarnissaannik neqeroorfigineqarnissaat alloriarfiussammat ukiukinnerusullu aamma taamatut assinganik neqeroorfigineqarnissaat aamma pilersaarutigineqarmat imaluunniit misissorneqarmat alloriarfittullu siullertut 65-inik qummut ukiullit aammalu taakkua risikogruppimik taaneqartartumik inissisimasut. Taakkua neqeroorfigineqarlutik pereernikuummata 64-ininngaanniit 50-inik ukiullit, tassa 50-inik 64-inik ukiullit neqeroorfigineqassapput, ilisimasat massakkuugallartut tunngavigimmassuk ukioqqortunerit taakkua nualluummik uuminnga sakkortunerusumik eqqugaasartut. Taakkuupput Naalakkersuisut arfinilinnik alloriarfigisaat siulliit. Ilaatigut tunuliaqutserneqarlutik tamakkiisumik partiininngaanniit. Taakkua itinerusumik Kistap saqqummiulluarumaarpai sunik tunngaveqarnersoq qanorlu aamma imaqarumaarnersut. Kisiannili Kistap itinnagu Paneeraq siulliulluni saqqummiilaassooq aammalu ersarissaqqissavara ataasinngorpat tungaanut ersarinnerusumik ilisimasaqalernissatta tungaanut alloriarnerummata ukua siulliit ataasinngorpallu naatsorsuutigineqassammat aamma ilisimasagut aallaavigalugit sukaterisariaqarutta aamma suli sukaterinerit ukua sivitsoqqinngikkutsigit suli sakkortunermik alloriarsinnaanigut aamma pisariaqartussaammata. Taamaammat ullumikkumut suliassat pisarnertut nakorsaaneqarfiup, peqqinnissaqarfiup upalungaarsimasat tamarmik suliarivaat pitsaasumik toqqissisimanartumik suliarineqarput naak coronamik tunillatsittoqarsimanera taamatut massakkut ilisimanngisatsinnut sumi aallaaveqarnerani ernumaammernaraluartoq suliaqartut pikkorissut suliaqarmata uivernaveersaarluta eqqissilluta Aammalu pisortat innersuussutaannik malinnilluta ingerlanissarput naalakkersuisuninngaanniit, uangalu naalakkersuisut siulittaasuattut kaammattuutigivara sakkortuumik. Ilisimavagut, nalunngilagut, ukioq kingulleq atorlugu ilikkarsimasagut, malilluarsimasagut, taakkua tamaviisa kaammattuutigerusuppakka inuiaqatigiinnut, Nuummiikkussi, Nuullu avataaniikkaluarussiluunniit suli malissigit, pisortat innersuussutai aallaavigisigit, taakkua imminut paarinissatsinnut illit uangalu peqqinnissatta inuiaqatigiit peqqillutik inissisimanissaannut pinaveersaartitsinermullu tunngaviusussaammata. Paneeraq, killiffiusumik takanna saqqummiisinnaavutit. Qujanaq. Tunillatsissimasoq kingulleq uani pineqartoq pingasunngormat napparsimalersimavoq, taavalu sisamanngormat misissortilluni paasineqarpoq tunillatsissimasoq. Mutsip oqareerneratut naluarput qanga sumilu tunillatsissimanersoq. Nalunngilarpulli arfininngormat neriniartarfimmilu imerniartarfimmiissimasoq. Taamaammat piffinni taakkunani pulaartuusimasut aamma periarfissinneqarput ullumi ataaseqeqqaninngaanniit misissuisarfimmi misissortikkiartorsinnaanngorlugit akissutissinissamilu tungaanut angerlarsimaannarallaqqullugit. Piffiit pineqartut ukuupput: Neriniartarfik Herforthi arfininngorneq 22. maj arfineq-pingasuninngaanniit, Skyline unnuaqeqqata tungaanut, Datis unnuaqeqqaninngaanniit marluk tungaanut. Piffinni taakkunaniissimasut tunillatsissimaartarsinnaanissaminnut aarlerinartorsiormata pingaaruteqarpoq angerlarsimaannarallarnissaat. Arriillilaassaangagooq. Piffinni taakkunaniissimasut tunillatsissimaartarsinnaammata angerlarsimaannarallarnissaannut innersuussutigaarput. Taavalu ullumikkut Nuummi misissuisarfimmukarqullugit ataaseqeqqaninngaanniit misissortissinnaammata. Akissutisereeriarunik taanna qanoq ingerlariaqqinnissaq paasinarsiumaarpoq. Mutsip oqarneratulli aamma akiuussutissanik kapuinerit Nuummi sapaatip akunnerata tulliani aallartittussaagaluit 50-ileereersunut nereroorutigineqartut massakkut sulissutigaarput siuartinneqarnissaat. Taamaalilluta sukkanerusumik Nuummi akiuussutissanik kapuisoqarnissaa eqqanaarniarlugu. Eqqaamassutigeqqussavara aamma akiuussutissamik kapitereernerup kingorna ullut 12-it siulliit akiuussutissaq sunniuniarsareqqaartarpoq, taamaattumillu ingerlaannaq illersuutaannginnera eqqaamallugu inuit kapitereeraluarlutik mianersornissaat aamma kaammattuutigineqarpoq. Paneeqqamik qujariarluta Kista, periarfissiippakkit uku ilaatigut naalakkersuinikkut innersuussutigineqartut aallaavigalugit sukaterinertut alloriarfigineqartut taakkua saqqummiuteqqissallugit itinerusumik. Kista, takanna. Mutsi, qujanaq. Tassa siullermik erseqqissaassutigiissavara. Taakkua sulisut pineqartut ilaqutaasalu tamarmik mattussimagallarneqarnissaannik inassutigineqarnikuummata. Taanna qularutigineqassanngilaq misissuinerillu massakkut ingerlanneqarlutik. Tusarlerfigineqarutta qanoq ingerlaneranik nutaanik nalunaaruteqarumaarpugut. Taava tassa Nuuk qimallugu aallartoqarsinnaajunnaarpoq ullumikkumiit ataasinngorneq ilanngullugu. Siningersortaat eqqaaneqarpoq, tassa imaappoq tikikkuni Nuummut niusussat niusinnaapput. Kisianni Nuummiit ikisoqaqqusaanngilaq aallaqqilerpat. Assinganik timmisartut nalinginnaasumik aamma ingerlassapput. Nuummut tikittussat niusinnaapput. Aallartoqaqqusaanngilarli Nuumminngaanniit. Taava nunaqarfittagut Kapisillit Qeqertarsuatsiaat tikinneqaqqusaanngillat. Aamma eqqarsaatigeqqunarpoq Kapisilinniit Qeqertarsuatsiaaniit nuuliartut aatsaat pisariaqavissut pissammata. Taava tassa imerniartarfinni, neriniartarfinni, timersortarfiit, timigissartarfiit tamarmik matuneqarallarput. Kulturikkullu aaqqissuussinerit, nipilersortitsinerit taamatut assigisaanik aamma matupput. Qanermut assiaquteqarluni pisiniarfinni pisiniartoqarsinnaavoq. Imminut ungasissuunissaq eqqaamaqquneqarpoq. Bussini qanermut aamma assiaquteqarluni taavalu taakku issiaviit annerpaamik ulikkaaqqappata allanut ilaasoqaqqusaanngitsoq aamma atuuteqqinneqalerpoq. Kapuinermut pilersaarut Nuummi kapuinerit siuarsartinnissaat tassa sulissutigineqarpoq iluatsinnissaa. Paasissutissat qaqugu pisinnaanersut tigoriarutsigit aamma nalunaarutigineqarumaarput. Ja. Kisianni qujanaq tassa paasilluarsinnaavagut innuttaasut ernumammata aammalu tuniluunnerup massakkut qanoq sumiillu aallaaveqarnerani ilisimasaqannginnerput aamma taanna ernumaamernarmat. Kisiannili oqareernittut alloriarfiusussat tamarmik pisarnertut periuserineqalersimasut ilikkarsimasagut paasisimasagut aammalu pitsaanerpaamik innuttaasut illersorniarlugu sulinissamut tunngaviusut pisortaninngaanniit suliarineqartut ingerlanneqarmata. Tassa sukkanerpaamik kikkut qanorlu tunillatsissimasinnaaneri pasitsaaneqarmata angerlarsimagallaannartussanngorlugu inissinneqarput. Aamma paasiniarneqarpoq sumi, soorlu Paneeq oqarneratut tunillatsissimasut sumiisimanera aamma ilisimaneqalerpoq, taamaalilluni tunillaasuuneq inuiaqatigiinnut siammasissumik siammarpallaannginnissaa tuniluupallaalinnginnissaa qulakkeerniarlugu alloriarnissaq tassuuna suliariniarneqarmata qulakkeerniarneqarmatalu. Aamma oqareernittut oqaatigeqqissavara massakkuminngaanniit Nuummiit aallartoqarsinnaajunnaarmat taamaalilluni sineriammut tuniluuttoqarsinnaaneranut illersuiniarneq tassuuna alloriarfigineqarmat pisariaqavinngitsumillu aamma Nuummukartoqannginnissaa kaammattuutigigatsigu sakkortuumik pisariaqavissumik taamaallaat maanga annguttussat taakku annguttussaanera soorunami taanna periarfissaavoq. Assigiinngitsut ilaatigut annertunerpaamik inuiaqatigiinni massakkut ammaassiartuaarnerup tunngavigisaanik sungiussimaleraluakkagut neriniartarfinni, imerniartarfinni, timersortarfinni, timigissartarfinni, kulturikkut aaqqissuussinerni, inuiaat qiimanermut ilaatigut aallerfigisartagaanni sukaterinerit aamma pigallaqqipput ataasinngorneq ilanngullugu sivitsoqqinneqarsinnaasunngorlugit. Pisariaqartoq tassani tassaammat inuiaqatigiinni massakkut ilisimannginnatsigu tunillatsissimasup uuma suminngaanniit tunillatsissimanera aallaaveqarsimasinnaanersoq, suliffianinngaanneernersoq imaluunniit inuiaqatigiit akornanni ingerlaartumik ilisimanngisatsinnik peqarsimasinnaanera tassaniisinnaammat. Taamaammat imminut illersoqatigiinnissarput annertunerpaarpaajunissaa kaammattuutigivarput sakkortusiamik inuusuttunnguugaluaruttaluunniit ukioqqortugaluaruttaluunniit tamatta akisussaaffeqarpugut inuiaqatigiinni tunillaassuutoqannginnissaanik pinaveersaartitsinissamut tamatta akisussaaffeqarnitsinnik tigusinissatsinnik. Taamaammat aamma kaammattuutigerusupparput katerinnerit annertoorujussuit ullumikkut sapaatip akunnerani naammat festernerit assigisaallu taakkua aamma sapinngisamik pinaveersaartinniarneqarsinnaappata taanna tunillaassuutoqaratarsinnaanerani ilisimasaqarnitta killeqarnera aallaavigalugu tuniluunnerup siammarujussuarsinnaaneranik tunngavisseeqataasinnaammata mianersuunneqartariaqartoq kaammattuutiginngikkippullu. Taakkuupput Naalakkersuisuniit nakorsaaneqarfimminngaanniit siullertut apuukkusutagut. Apeqquteqartoqarusutut takusinnaareerparput, Jensine periarluni Nina Vivi aperiumaarpoq. Jensine, takanna. Qujanaq. Qujanaq paasissutissiissutigisassinnut qiimmaallannarpallaanngikkaluartunut, kisianni ataasinngornerup tungaanut qanoq piviusorsiortigiva taama sukkatigisumik inuit 80 sinnerlugit massakkut angerlarsimasussaatitaapput suliffeqarfimmi suugaluarnersumik sulisuusut tunillatsissimasinnaanerat aarlerinarmat. Sukaterinerit sooq taama sivikitsigisumik Immeraassutigisutullusooq illui piffissalerpisigit apeqqusiullit. Taava aappaa suliffeqarfigut suna pineqartoq, inuppassuit pineqarput. Nuummi innuttaasunut akuupput suliffeqarfinni sulisuusut tamarmik. Sooruna Nuummiut paaseqqusaanngikkaa suliffeqarfik suna pineqarnersoq. Taakkununnga sulisunut attuumassuteqarsimagunik eqqumaffiginiassavaa innuttaasut aarlerinartorsiortunut ilaanerlutik. Jensina, qujanaq, tassa apeqqusiullit tigussavara, Paneeqqap tullia alloriarfigisinnaappagu taanna taamatut avissavarput. Siullertut ataasinnguamilluunniit Naalakkersuisut immeraassutiginngilaat inuit peqqissusaat. Alloriarnerit ukua partiinit tamanit tunuliaqutserneqarlutik alloriarfiupput ilisimasagut killeqarmata suli. Ippassaq unnukkut kingusilaartukkut ilisimalerparput ima pisoqartoq. Sukkanerpaamik paasiniaanerit aallartinneqarput, unnuaq ilanngullugu sulinerit ingerlanneqarput. Taamaalilluni massakkuugallartoq tuniluuttoqarsinnaaneranut killiliisinnaanerup annertunerpaaffiani killiliisinnaanerput tunngavissinniarlugu. Ullumikkumiingaanniit ataasinngorneq ilanngullugu taamatut sukaterinerit tiguagut. Taamaalilluta aamma oqaatigalugu ataasinngornermi suli sakkortunerusumik sukaterisinnaanerput aamma periarfissaasoq. Tassani tunngaviusussaammata ilisimasat suminngaanniillu uuma tuniluunnerup aallartissimaneranit weekendip ingerlanerani ilisimasat annerulersinnaanerat naatsorsuutigineqarmat. Taamaammat ataasinngornerup tungaanut alloriarnerup una inuiaqatigiinnullu tuniluunneq ullumikkut ilisimasatsinninngaanniit suli annertunerusoq paasigutsigu. Aamma alloriaqqittussaanerput tassanngaanniit ilimasaarutigereerparput. Ukua atuutiinnarneqarlutillu aamma suli sukaterneqaqqissinnaanerit naatsorsuutigineqassasoq. Taamaammat immeraassutigiinniarlugu iliuuseqanngilagut, ilisimalikkagut massakkut aallaavigalugit alloriarnertut siullertut tiguneqarpoq, innuttaasut toqqissisimanissaat qulakkeerniarlugu, tuniluunneq inuiaqatigiinni annertuumik ingerlannginnissaa qulakkeerniarlugu, ilisimannginnatsigu suminngaanniit aallaaveqarnera. Taamaammat taakkua aallaavittut siullertut alloriarfiupput. Apeqqutip aappaa Paneeqqap sumiisimaneranut tunngasunik ilaatigut tikitaqaravit taakkua tigulaarsinnaavakkit. Uani suliffeqarfimmi pineqartumi qanimut attaveqarsimasut nalunaarfigineqarnikuupput. Pingaaruteqarporlu uuma suliffeqarfiup sulisui siulliullugit misissorneqarnissai. Taakkua tunillatsissimanngippat pisariaqanngitsumik uivertitsinissaq pinaveersaarneqarpoq. Taavalu aamma misissuisarfiup siulliullugit sullitassanik sullissinissaminnut periarfissaqarnera aamma tassani pingaaruteqarpoq eqqaamassallugu. Taassuma saniatigut nalunaarutigaarput neriniartarfinni imerniartarfinnilu taasani peqataasimasut taakkua misissorneqarnissaat. Jensine, ilassutsimik apeqqutissaqaravit? Aap. Utoqqatserpunga sakkortusimassapput immeraassutigisutut illugu. Kisianni piffissaq sivikitsuararsuugami weekendit oqareernittullu illit sapaatip akunnera naalerluni. Sapaatip akunnera naanerani qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, sukannersorujussuarmik aammalu piffissami sivisunerusumi tikkuussillusi naalakkersuinikkut aalajangiinngikkussi, arlaannik pisoqarsinnaavoq. Taamaammat una ullut pingasut sisamat ikiga tassami paasiuminaatsikkiga qanoq pilertortigisumik paasisaqartoqassagami, smitteopsporing ila inupparujussuit pineqarput, ataasiinnaq tunillatsissimagaluartoq inuppassuit angerlarsimatitaapput. Taakkulu attuumassuteqarfigisimasaat aamma suliffeqarfiup taassuma sulisuisa Brugsenimi, neriniartarfinni, timersortarfinni akuusarnerat eqqarsaatigalugu taamaammat inuit soqutigigaat paaserusullugu sunaana suliffeqarfik pineqartoq. Namminneq piumassuseqanngikkaluaminnik qanillattorsimassinnaanersoq aarleqqutigalugu paasinartumik. Taamaammat paaserusunnartorujussuuvoq, paasissutissat sapinngisamik amerlanerpaat tunniussinnaagussiuk suna tunngavigissanerlugu ilisimaneqarniassammat. Aap, tassa naatsummik oqaatigalugu Munk-gruppiminngaanniit sulisut uani pineqarput marluk tunillatsissimasut taanna ilisimaneqareerpoq. Taamaammat aamma oqaatigineraniippoq Suliffimmi tassanngaanniit aamma aallaaveqartoq ullumikkut tunillatsissimasoq. Tassa ilisimaneqareerpoq taakku aallaavigalugu apuunneqarput, kisiannili taakkununnga attuumassuteqarsimannginnera massakkumut ilisimagallarneqarpoq. Taamaalilluni tuniluunnerup suminngaanneersimanera aamma tassani ilisimaneqanngitsuulluni. Taamaammat una alloriarneri siulliit ukua tiguneqartut. Avatangiisai tamaavimmik ilisimasaqartoqalernera aallaavigalugu. Tassa sulisut taavani, ima taakani, taavalu aamma sulisut taakaniittut illoqarfimmi najugaqartut tamaavimmik taakkua angerlarsimaanerallartussanngortinneqarput. Aamma apeqqutigisavit ilaatigut imarisaani qanoq sukkatigisumik ilisimaneqalertartoq, tassa ullumikkut ullup ingerlanerani misissuinerit siulliit taakkua ilisimasaqarfigilertussaavagut. Taava aamma tullii ullup qanoq ingerlanerani pisimanera aallaavigalugit, tassa ulluni tulliuttuni ilisimasat taamatut paasineqartussaapput. Taamaalilluta tuniluunnerup qanoq siammarsimasinnaatiginerani paasisassagut tunngavissat siulliit tassanngaanniit pigilertussaavagut. Taamaammallu massakkumut pinasuartumik iliuuseqarallarneq uaniippoq, ullumikkuminngaanniit ataasinngorneq ilanngullugu sukaterivugut. Taakkualu sukaterinerit ilisimasagut suli annertunerulerpata, suli sukateqqinnerusinnaallugit sivitsornerusinnaallugit ingerlanissaanik alloriartoqarpoq, innersuussisoqarmat aamma taamatut pitsaanerpaajusussaammat, nalilersuinerit uuttuutit assigiinngitsut tuniluunnerup qanoq ingerlasinnaaneranik aammalu qanoq inuiaqatigiinnik siammartigisimasinnaanerannik aallaaveqartumik tunngavigisariaqaratsigit, ilisimasaq uani annertoorujorujussuarmik aallaavigalugu sulisariaqaratta, kisiannili aamma puigornagu innuttaasut toqqissisimanissaat. Innuttaasullu toqqissimanissaanut uani qulakkeerinninnerit tamarmik annertunerpaarpaamik tuniluuttoqannginnissaannut qulakkeerinniffiusussat alloriarfiupput, sukaterinerit ukua eqqarsaatigalugit. Nuummut tikittussat pisariaqavinngitsumik kaammattuutigineqartut tikissanngitsut. Nuummiit aallartoqarsinnaajunnaarpoq sineriammut siammartoqaratarsinnaanerani illersorniarlugit Nuup avataaniit illoqarfiit inoqarfiillu tamaasa. Taassumalu qaavatigut Nuup iluani tuniluuttoqarsinnaanerata aqunneqarsinnaanngivissortumik aallartooratarsinnaaneranut pisoqassagaluarneranut illersuutitut inuit katerittarfii assigiinngitsorpassuit sakkortuumik massakkut alloriarfigineqarput. Eqqaamassavarput uani katerittoqaqqusaajunnaarmat taakkunani. Taavalu pisariaqavissumik niuertarfiit taakku niuerniarfigisussaallugillu inissisimaffigisartakkagut. Taakkunani qanermik assiaquserluta imminut ungasittussaanerput qanilluallaartussaannginnerput tunngavigalugu ilisimareerikkagut ileqqorilersimasagullu uteqqillugit atorlugit tassani iliuuseqartussanngorpugut. Taamaammat ataasinngornerup tungaanut massakkut taamaaligallarneq tassaavoq tulluusarsinnaanermik aamma inissiinissami aamma ammaaneq periarfissaliineq. Taamaalilluni sukatereqqinnerusariaqarutta imaluunniit paasinarsissappat tuniluuttoqanngitsutut isikkulik aamma pinasuartumik iliuuseqarsinnaanitsinni eqaannerusumik tunngavissaqarniassagatta. Tassaniippoq aallaavigisaa. Nina Vivi. Piareerput. Taava sisamanngormat tassa ippassaq nassaarineqartoq. Paaserusunnarpoq qanoq napparsimatigiva. Tullissaatut tuniluuttoqarsimassappat aqunneqarsinnaanngitsumik. Taava qanoq iliorniarpisi? Apeqquteqaqqissuunga akereerussi. Paneeraq killiffiusumik aammalu peqqissusaanut tunngasut. Paasisat kingulliit naapertorlugit napparsimavoq, kisianni perulunngilaq, taavalu napparsimavimmi uninngasariaqarnani. Kisianni nappaat una nalunngilarput piffissami piffissap sivikitsup ingerlanerani allanngorarsinnaasoq. Taamaattumik massakkut oqaatigisakka imaassinnaavoq akunnerup tulliuttup ingerlanerani allanngortut. Kisianni massakkut ilisimasat naapertorlugit napparsimavoq, kisianni perulunngilaq. Ukua aqunneqarsinnaanngitsumik tunillaassuisoqaratarsinnaanera pinaveersaartinniarlugu. Massakkut ukua periusissiat coronastabiminngaanniit siunnersuutigineqarnikuupput pinaveersaartitsineq eqqarsaatigalugu. Tassami taamatut risiko annikillipallannissaa piniarlugu. Aap, Nina Vivi. Apereqqittussaavusi. Tassa apersortinnerit massakkut ukunani weekendini ingerlanneqarput. Apersortinnerimmi oqaluffimmi pisussat allallu ataatsimoornerit qanoq killilersorneqaqqissaassappat? Aap, tassa malitassat nalunaarutillu ullumikkut atuuttut taakkua tunngavigalugit suli ingerlavugut. Tassa imaappoq katerissinnaanermut ukua killilersuiffigineqartut tassaapput imerniartarfiit, tassa pisortatigoortumik taamatut ammanerminni neriniartarfiit assigisaallu. Taamaammat apersortitsinermut tunngasut privatimik aaqqissuussaasunut taakkunani malitassat ullumikkut malinneqartussat taakkua suli atuukkallarput, kisianni oqaatigisariaqarpoq tamaavitta massakkut mianersortariaqarnerput, akisussaaffimmilu tigusisariaqarnerput, taanna tunngaviusariaqarpoq. Ullumikkut ilisimanngisarput tassaammat suminngaanniit tuniluunnerup aallaaveqarsimasinnaanera. Taamaammat sapinngisamik innuttaasut tamaavimmik ullumikkuminngaanniit mianersortariaqarnerminnik aallaavilimmik iliuuseqarnissaat aammalu eqqissilluta inuiaqatigiinnut uivertitsinaveersaarluta aammalu tuniluuttoqaratarsinnaanera annertusaanaveersaarluta tamatta akisussaaqatigiilluta iliuuseqarnissarput sakkortuumik kaammattuutigivarput. Oqaluffimmi ataatsimoorsinnaasut tassa killilersorneqarpat immaqaluunniit oqaluffimmiisinnaavat apersortittut tamaavimmik? Kista. Qujanaq. Apersortittut nalinginnaasumik ingerlanissaat aalajangiupparput. Piumasaqaataavorli qanermut assiaquteqarnissaq oqaluffimmi. Taava kisianni privatimi namminiisapput taava ataatsimoorsinnaallutik. Aap, taava Mutsip oqarneratut pingaaruteqarpoq nalulersorluaqqinnissaa qanoq pisariaqavitsiginersoq. Katersuuffittut taamatut aaqqissuussineq. 100-usinnaapput, 50-iusinnaapput immaqaluunniit taanna suli. 250-iusinnaapput. Taamatut suli killilersuinngilagut. Qujan. Ja, apeqqutit marluk. Siullermik, qanormaa, tunillatsinissamut ernumanarsinnaasut qanoq naatsorsorneqarpat amerlatigisinnaaneri. Taavalu aappaattut Mutsi oqaatigivat pisariaqavissumik kisimi angalanerit pisinnaasut. Taanna erseqqissalaaruk suugami taakkua. Siulleq tuniluusimasinnaasut qassiusinnaanerannut tunngasoq Paneeqqap akiumaarpaa, taava uanga kingulleq una. Tassa ilaatigut Nuummut angerlakaasoqarluni ingerlaartoqarsimasinnaavoq massakkoqqissaaq ullut ukua. Taakkuupput isiginiakkagut, ila pisariaqavissumik maanga annguttussat. Imaluunniit arlaatigut pisariaqavissortumik suliaritinnissamik arlaatigulluunniit misissortinnissamik peqqinnissaqarfimmi aamma inissisimasinnaasut. Taamaammat ukua uani pineqarnerupput maangarlutik, nuannisariartorlutik, feriariartorlutik imaluunniit assigisaanik maangartussat. Taakkua pisariaqavinngitsumik maangartariaqanngippata taakkua innersuutinngilagut maanga tikinnissaat, kaammattuutiginngilarput. Kaammattuutigisarput tassaavoq tuniluunnerup massakkut suminngaanniit aallaaveqarnerata ilisimannginnerani. Nuummut angalaneq taanna sapinngisamik killilersimaarneqartariaqarpoq. Akisussaaqatigiinnerput tassani inuiaqatigiit tigusariaqarparput, inuttullu ataasiakkaat aamma akisussaaffeqarnerput ilaatigut uani inuiaqatigiit pillugit aamma tigusariaqarlutigu. Taassumalu qaavatigut sakkortusisamik Nuup avataanut tassa Nuumminngaanniit aallartoqarsinnaanera taanna killilerneqarpoq. Pisariaqarmat toqqissisimaneq inuiaqatigiinni tassani pilersinneqassappat. Paneeqqap taava akissutigissavaa uku qassiusinnaanerannut tunngasut. Nalunngilarput suliffeqarfimmi tassani 80-inik sulisoqartoq, taakkulu tunillatseratarsinnaanissaminnik aarlerinartorsiorput. Kisianni massakkut suli qulaajaleruttorparput inuit qassit Herforthimi, Skylinemi, Daddisimilu piffissami tassani tunillaassuiffigisinnaasami taakaniissimanersut suli qulaajanngilarput, taannali qulaajaleruttorparput. Taamaattumik ammasumik nalunaarutigineqarpoq piaartumik misissortikkiartoqqullugit ataaseqeqqaninngaanniit misissuisarfimmi. Qujanaq. Akiuussutissamik kapuuinissaq taanna siuarsaavigineqassasoq Nuummi ilimasaarutigivarsi, tassa pilersaarutaasut malillugit juunip affaata aappaani aatsaat aallartittussaagaluarpoq. Qaqugu 50-ileereersimasut 64-it tungaanut ukiulli kapitikkiartorsinnaalissappat taava ullumikkut imaluunniit ataasinngorpat? Massakkut taanna misissuleruttorparput. Akiuussutissalersuisarfik apeqqutaavoq sulisullu. Taavalu aamma massakkut kisileruttorpagut akiuussutissat qassit tigoriaannaavagut, taamaalillunilu akiuussutissalersueriaannaavagut. Aamma piffissami qaninnermi akiuussutissat nunatsinnut tikittussat aamma kisitsisaat massakkut naammattusarlugit misissuleruttorpagut. Qaqugorpiaq akiuussutissamik kapuisoqalernissaa taava aallartinnissaa nalunaarutigineqarumaarpoq sapinngisaq tamaat siusissumi. Tassa naatsumik oqaatigalugu sukkanerpaarpaamik suliaq taakku pilersaarusiorneqarput, tassa sapaatip akunnerata tulliani ukununnga pingaartumik 50-iniit 64 tungaanut ukiulinnut aallartittussaagaluaq taanna siuaallatsinniarneqarpoq, pilersaarutaareersut taakkua taamaalilluni akiuussutissat qanoq amerlatiginerisa aamma aallaavigisaanik qanoq ilillugu tulleriiaapallanneqarsinnaanersoq suliarineqartoq tassa. Pinasuartumik taanna iliuuseqarneruvoq aamma tuniluunnerup qanoruna, tuniluunnerup annikillisarneqarnissaanut illersuunertut aamma taamatut alloriarnerulluni. Unalu aamma tunillaasuutoqarsinnaaneranut akiuussutissamik imaluunniit nualluusuarmik tunillatsissinnaanermut akiuussutissamik pilersaarusiorsimanerup aamma allanngortiallanneqarneranik imaqarpoq. Tassa imaammat sinerissami isorliunerusuninngaanniit illoqarfissuarnut kitaatungaanut nuukkiartuaartumik ingerlaarneq taanna mumiallanneqarmat massakkut, ilaatigut tassanngaanniit aallaaveqartumik sulineq aammalu inuiaqatigiit illersorneqarnissaat tamakkiisumik isigalugu suliarineqarniassammat. Nina Vivi. Tassa akiuussutissamik aamma kapuinermut tunngavoq. Nunatta Nakorsaaneqarfianiit paasitinneqartarpugut tassa ukua sårbare immikkut nappaatillit navianartorsiorsinnaasut coronamut, tamarmik kapoorneqarnikuusut. Ilumut tamavimmik kapoorneqarnikuunersut ilumoornersut paaserusukkipput. Maani Nuummi uagut nalunngisaqarpugut kræftertunik suli kapitinneqarnikuunngitsunik, puamigut nappaatilinnik suli kapitinneqarnikuunngitsunik. Taamaammat ilumoorpa taakkua tamarmik akiuussutissorneqarnikuusut. Qujanaq. Akiuussutissanik kapuineq aallartimmat ukiup aallartinnerani. Tassani suleriusaavoq risikogruppit tassa navianartorsiornerpaat siulliunneqarnissaat. Akiuussutissalli ikittunnguit pissarsiarineqarnerat peqqutigalugu navianartorsiornerpaarpaatut nalilerneqartut siulliunneqarput taakkulu aamma utoqqaanerpaat siulliunneqarlutik. Piffissap ingerlanerani paasineqarpoq risikogruppimiittut ukiukinnerugunik 65-inik ukiulimminngaanniit. Una 65-inik ukiulik peqqissuugaluarluni navianartorsiornerusoq sukkortuminngaanniit, kræftertuminngaanniillu. Taamaammat Sundhedsstyrelse, ilaa tassami, peqatigalugu akiuussutissat tunniunneqartartut ukioqqortunerpaaminngaanniilerput. Ukioqqortuneq ulorianarnerpaajummat sukkornerminngaanniit, kræfternerminngaanniit, uummallunnerminngaanniit, puallunnerminngaanniillu. Taamaattumik periutsigut allanngortinnikuuagut utoqqaanerpaat siulliullugit akiuussutissamik neqeroorfigineqarnissaat tassanngaanniit inuusunnernut ingerliartuaarluta. Kisiannimi taakkua napparsimasut Rigshospitalimi utikuluttarput, Danmarkimi utikuluttarput, sooq taakku kingulliunneqassappat? Sapinngisaq tamaat Rigshospitalimukartussat akiuussutissamik kapineqarsinnaagaangata kapineqartarput. Kisianni nunarput isorartoorujussuuvoq akiuussutissallu pigineqartut ikillutik taavalu imaaliallaannaq siaruatserneqarsinnaanatik. Taamaattumik sapinngisaq tamaat aallartussat napparsimasut akiuussutissamik kapineqartarput. Kisianni soorunami tamakkerneqarsinnaasanngillat. Aamma saniatigut peqqinnissaqarfimminngaanniit suliniutigineqarnikuuvoq Rigshospitalimi napparsimasut Kalaallit Nunaanni Grønlands Patienthjemmimi uninngasut taakkua kapineqarnissaat taakkualu aamma sivisuumik Københavnimiittut aamma kapineqareerput aammalu suli kapineqarnissaminnik neqeroorfigitittuartarput. Maani Nuummiittut. Qaqugu taakku pineqassappat? Tassa Paneeqqap oqarneratut sukkanerpaamik pilersaarutit massakkut ingerlanneqarput. Akiuussutissamik kapineqarsimanngitsut taakkua massakkut kikkuuneri nalunaarsorneqarput pingaartumillu ukiut aallaavigalugit, tassa 50-inik 64-inik ukiullu massakkut kapitinnissaanut sapaatip akunnerata tulliani aallartisartussatut ingerlareersut taakku siuartinniarneqarput. Eqqaamasassarput aamma unaavoq. Massakkut akiuussutissat pissarsiarisarneranni 100-ugaangata Qallunaat Nunaanni pissarsiarineqartut, tassa naalagaaffeqatigiit iluanni. Ataaseq uagut pisaratsigu. Taamaalilluni aamma nunarsuaq tamakkerlugu akiuussutissanik pissarsiniarnerup massakkut ingerlaarnera. Aammalu akiuussutissat aalajangersimasut taakkua toqqarneqartut nunatsinni atorneqartussatut illersorneqarsinnaasut sunniuteqarnerlunngitsullu taakku aallaavigalugu pissagutta tassaniikallarpoq. Taamaammat taakkua aallaavigalugit aamma nunanut allanut ippassaaniinnannguaq soorlu Amerikkarmiut nunanut allanut naalakkersuisuata peqatiginerani aamma oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarput akiuussutissanik taakkunannga immaqa aamma pissarsisinnaaneq qanoq periarfissaqarnersoq. Taamaalilluni Qallunaat Nunaanninngaanniit pissarsisarnissatsinnut isumaqatigiissutitta avataatigut aamma isumaqatigiissuteqarsinnaanerput tunngavigalugu periarfissaqarnerlu tassuuna misissuisoqarpoq. Taannalu ersarissumik suli akineqarsinnaanngilaq. Amerlanerusunik pissarsisinnaanitsinnut killilimmik inissisimanerput aallaavigalugu ujartukkat allat taamatut aamma tiguagut. Amerlanerpaat sukkanerpaamik akiuussutissamik kapineqarsinnaanissaa qulakkeerniarlugu. Jensine pilaariarluni taava Aviaja. Qujanaq. Innuttaasut nalinginnaasut Nuummi, soorlu piffissaq aalajangersimasut 22. maj arfininngorneq, taakkunaniissimasut neriniartarfimmi imerniartarfinnilu saniatigut innuttaasut nalinginnaasumik toqqissisimanngitsut, soorlu Moon Groupimi sulisunut attuumasut, arlaatigut kalluut attuumassuteqarsimasinnaasut testertikkiartorasuarsinnaappat, apeqqut siulliit, apeqqutip aappaa massetestningi, Nuummi innuttaasut sapinngisamik amerlanerpaat piaartumik misilinneqarnissaa periarfissaava tuniluuttoqannginnera mattunniarlugu, tassami tuniluuttoqannginnera qulakkeerniarlugu. Pingaaruteqarpoq massakkut qulakkiissallugu Munkimi sulisut allat tunillatsissimanersut. Tunillatsissimanngippata pisariaqanngilaq Munk Groupimut attaveqarsimasut misissortinnissaat tunillatsissimanissamut, altså, risiko annikimmat. Taamaattumik massakkut siulliuppagut navianartorsiornerpaat taavalu taakkua naammasseriarpata takussavarput qanoq ingerlariaqqittoqassanersoq. Nalunngilarput aamma tunillatsittoqarsimagaangat tunillatsissimasoq apersorneqartarpoq kikkut qanillinikuuit, kikkut ilaginikuuit uani piffissap ingerlanerani. Taakkualu toqqaannartumik kalerrinneqartarput angerlarsimaannarallaqqullugit taavalu ullut arfineq-aappassaanni misissortikkiartoqqullugit. Tamakkua, taamaattumik ernumagaanni utaqqilaarnissaq massakkut pingaaruteqarpoq. Jensine naatsunnguamik aammalu. Jensine uatsilaaq imaat. Taavalu ilassutigilaarlugu. Ernumagaanni aammalu pasitsaasimagaanni imaluunniit ernumatigigaanni arlaatigut nualluummik peqarsimasinnaaneq imaluunniit ersiutinik aamma peqarsimasinnaaneq. Taava angerlarsimaannarnissaq aamma pisariaqarpoq. Pisariaqanngitsumik nualaartutulluunniit misigisimagutta inuiaqatigiinnut asuli akulerunnissatsinnut. Ila pisariaqanngitsumik immaqa oqaaseq asuli ajorpoq. Pisariaqanngitsumik akulerunnginnissaq taanna kaammattuutigineqarpoq massakkut. Ilisimasagut aammalu massakkut upernaap ingerlanerimmagu aamma suli upernaajummat nualluutillu aamma assigiinngitsut piffissap taamaanerani aamma takkusimasinnaasarmata. Taakku mianersornissaq aammalu pasitsaasimagaanni arlaatigut imaluunniit ernumasimagaanni taava akulerunnaveersaarnissaq inuiaqatigiinni aamma pisariaqarpoq. Aammalu massakkumut periutsit pitsaasut pigineqalersimasut tassalu Paneeqqap oqarneratut kikkut qanoq imminut attaveqatigiissimanerat naapissimanerat aallaavigalugu misissuipallattarneq taakkuninngalu nalunaarasuarfeqartarneq. Taanna massakkut aaqqissuussaalluarpoq tamannalu aamma ukiup kingulliup ingerlanerani arlaleriarluta takuarput angerlarsimagallartitsisoqartarnikuummat taamaalillunilu tuniluunneq qanoq siammarsimatigisinnaanera aallaavigalugu paasisaqartoqaraangat aatsaat inuit taakkua inuiaqatigiinni akuleroqqissinnaanerannik periarfissinneqartarmata. Taamaammat allorassaarnerit taakkua pitsaasumik misilittagaqarfigilersimasagut aallaavigalugit sulineq ingerlanneqarpoq. Jensine naatsunnguamik, taava Aviaja. Unaana taava ilassutigilaarniarlugu ila Moon Groupimi sulisut suleqatigiikkaluarput kisianni pisariaqanngilaq social adfærdimi, tassa imaappoq sunngiffimminni imminnut attuumassuteqaqqissaartarsimassasut. Moon Groupimi sulisut Nuummi innuttaasunut nalinginnaasunut akuliuttarput, peqataapput soorunami innuttaaqatigaagut, Brugsenimiittarput, nujaleriffimmiittarput, sorpassuarniittarput uagutsitulli. Taamaattumik Moon Groupi kisiat fokuseqarfigissallugu eqqumiigilaariga innuttaasut, nalinginnaasut, toqqissisimanngitsut, testertinnissaminnut periarfissaqassappat. Massakkut Moon Groupimiittut misissorneqarput tunillatsissimanngikkunik allanik tunillaasinnaanngimmata. Kisianni misigiguit napparsimallutit coronavirusimut eqqaanarsinnaasumut suli periarfissaajuarpoq nakorsiartarfimmik saaffiginninnissaq, taannalu aqqutigalugu misissortinnissaq. Taanna allanngornikuunngilaq, taanna ingerlajuarpoq siornali. Massakkut misissuinitsinni ataasiakkaaraluta misissuisariaqarpugut paasilluarumallugu suminngaanniit-una taanna tunillaassuineq aallartittoq, suminngaanniit-una tunillatsissimasinnaanersoq. Taakkulu tunillatsissimasunillu nassaaqqikkutta tunillatsissimasut qanillisimasai aamma ujartorneqarumaarput, kalerrinneqarumaarput. Brugsenimi saneqqutiinnarlutit tunillassinnaanngilakkit tunillatsissimaguma. Qanimut attaveqatigiissimasariaqassaagut, immaqaluunniit eqitaarsimasariaqassaagut, immaqaluunniit inimi qanilluta oqaluussimasariaqassaagut. Saneqqutiinnarnermi tunillatsittoqarsinnaanngilaq, taamaattumik ataasiakkaaraluta massakkut misissuivugut, tunillatsittoqarsimassappallu taassuma qanigisai nalunaarfigineqarumaarput, taakkulu misissorneqarumaarput. Aap, tassa naggaseriartuaalissuugut, Aviaja pitilaariarlugu Apulu aamma aperilaarusuppoq, Apulu aperinikuunngitsoq taama naggasiitikkumaarparput. Aviaja takanna. Ja. Ullaap tungaa Brugsenip silataani inuit tusarniaratsigit imatut oqariartuuteqartoqarami, neriuppunga Nuup mattunneqaqqissanngitsoq misigereernikuugatsigu. Taava una apeqqut. Ammariartuaarneq maannakkut apeqquserneqaqqiaava siusippallaarnersoq? Imaluunniit naatsorsuutigereerpisiuk taamaattoqassooq ajunngilaq taamatut ingerlaannassuugut? Aap, tassa ammariartuaarneq taanna siorna aamma ukiup taamaalinerani assingulluinnartoq aamma pivoq. Avatitsinnut matoqqanerminngaanniit inuit qassit tikissinnaanerinut ammariartuaarnertut ingerlasoqarnikuuvoq. Taamaammat massakkut ilisimasagut aallaavigalugit iliuuseqarneq uaniikkallarpoq, Nuummut Nuummi aallartoqarsinnaajunnaarallarpoq, kaammattuutigineqanngilarlu Nuummukartoqarnissaa pisariaqavinngippat. Aamma illoqarfiup iluani inuit katerittarfii annertuumik ornigarneqartartut pingaartumillu aamma sapaatip akunnerata naanerani ammariartuaarnitsinnilu aamma annertusiartortumik najoriartuaarlugillu nalinginnaasumik corona sioqqullugu inuunerisatsitut immaqa sungiukkiartuaartuuseqqitagut taakkua matugallarneqarput. Aammalu ataasinngornerup tungaanut matugallarneqarneri taakku sivitsorneqarsinnaanerannut aamma sulilu aamma sukatereqqittoqarsinnaaneranut periarfissat piugallarput. Ilisimasarli pigeqqaartariaqarparput qanoq sakkortutigisumik sukatereqqittoqartariaqarnersoq imaluunniit massakkut tunillaassuutup ilisimalernera ima annertutiginngitsutut ilimatsaaneqarpat ilisimasallu aallaavigalugu alloriartoqassappat uku alloriarfiusut ataasinngornerup kingorna aamma qasukkaqqinneqarsinnaaneranut periarfissaqarluni. Taamaammat massakkut tunngavigiallakkagut alloriarfiusimasullu taakkua tiguneqarput periutsilli aallaavigalugit aamma nalunaarutinik assigiinngitsutigut qulakkeerneqareersimasut aallaavigalugit katerissinnaanerit assersuutigalugu kommunip avataaninngaanniit peqataaffigineqartussat massakkut pisinnaajunnaartinneqarput ippassaq unnukkulli. Nalunaarut Peqqissutsimut Naalakkersuisoqarfimmiit Nakorsaaneqarfimmiillu anillatsinneqartoq taanna taassuma oqariartuutigereerpaa massakkullu alloriarnerup tullia tassaavoq kateriffiit tamaavimmik matugallarneqassapput taavalu inuit niuertarfinnut niuerniarnissaminnut pisariaqartitaminnik alloriassagunik tassani qanermut assiaquteqarlutik aatsaat taakkununnga niuerniarsinnaassapput. Taavalu imminut aamma ungasittussaanitsinnut tunngasut, malitassallu allat asakulanissatsinnut tunngasut, assatta spritsertarnissaannut tunngasut, aammalu eqitaarinninnata, aammalu qanippallaarluta inissisimannginnissatsinnut innersuussutaasut, kiisalu tangajussagutta quersussaguttaluunniit inuit saanagit ikusitsinnut, taamaalilluta quersortarnissatsinnut aamma imaluunniit tangajortarnissatsinnut innersuussutaasut, taakkua tamaavimmik ukiup kingulliup sinnilaarlugu ingerlanerani ilikkarsimasagut ilinniarsimasattalu ileqquliussimasattalu attannissaat aammalu atornissaat kaammattuutigerusunnartorujussuuvoq. Nunarsuaq tamakkerlugu tuniluuttoq una nualluut, nuannerpat nuanninngippalluunniit inooqatigilertussaavarput, nualluutit soorlu allat aamma taamaattut, nalinginnarmik nuattarnerput aamma taamatut inissisimasarmat. Taamaammat sapinngisarput tamaat pinaveersaartinnissaa inunnullu navialisitsinnginnissaa qulakkeerniarlugu akisussaaffeqarnerput pisarnertut Naalakkersuisuninngaanniit innersuussutigineqarpoq. Taannalu aamma naatsorsuutigeqqissaarpara inuiaqatigiinni akisussaaqatigiinni pitsaasumik ingerlassimagatsigu ulloq manna tikillugu aamma tiguneqarumaartoq. Apulu naggasiisinnaaguit apeqquteqarlutit taava tassunga killissuugut, taava kingorna aamma apersorneqarsinnaanitsinni periarfissaqarumaarpugut immikkuutitaarluta. Ja, qujanaq. Tassa unaana imaat, illimmissaa ulikkaavikkami, avatangiisinninngaanniit imaat apeqquteqartitsisorusunneq ingammik utoqqarnit. Massakkut soorlu oqarpusi utoqqaat taakkua akiuussutissanneqareersimasut marloriarlutik aamma immaqa aallarsinnaanngitsut illoqarfimminngaanniit. Akiuussutersertissimagaluaraanniluunniit tassa aallarnissaat inerteqqutaavippa taakku utoqqaat? Taanna siulleq apeqqut naatsunnguamik immaqa akineqarsinnaassasoq. Aap, tassa Nuumminngaanniit aallarsinnaaneq tamanut akiuussutissamik kapitissimagaluaraanniluunniit massakkut atuukkallarpoq. Taakkua ataasinngorpat allatut ilisimasaqalersimagutta alloriarfiusinnaasunillu allanut peqalersimagutta taakkua tiguneqarumaarput, sukaterissagutta imaluunniit qasukkaaqqissagutta tassa ullumikkuminngaanniit alloriarneq siulleq ilisimasat annertusarneqarnissaata iluanni taama sakkortutigisumik inissinneqarallarput. Aap, taava apeqqutissama aappaa tassa una ukiumi nutaami massumani aatsaat taama annertutigisumik corona pillugu suliaqalinnguatsiarpusi ilissi oqartussat tungaanninngaanniit. Ataasinngorpamullu una siulleq periusissiaq taamaallaat killilerlugu soormi taama sivikitsigisumik killiliussivisi, sivitsorneqarsinnaanngilaa? Tassa sivitsorneqarsinnaanera periarfissaavoq. Taamaammat aamma aallarniininni aamma Kistap oqaaseqarnermini, Paneeq aamma oqaaseqarnermini, uangalu aamma uteqqittaqattaarpara, periarfissaavoq ataasinngorpat, ataasinngornermi ilisimalikkagut aallaavigalugu maani aamma katersortitseqqinnerit imaluunniit avammut nalunaaruteqarnerit pisussaammata. Tassani sukatereqqissinnaanigut imaluunniit piffissami sivisunerusumi ukua sukaterinerit atuutariaqarnerinik aalajangersaanigut aamma saqqummiunneqarsinnaasussaammata. Kisiannili oqaatigisatsitut aallarniigattalu ilisimanngilarput tunillatsissimasoq una sapaatip akunnera arfinillit nunatsinniisimasoq suminngaanniit tunillanneqarsimanersoq. Taamaammallu taassuma paasiniarneqaleruttornera massakkut ingerlatillugu alloriarneq siulleq unaasariaqarpoq. Inuiaqatigiinni tuniluunneq ersiuteqassappat annertuumik ingerlasimasoq imaluunniit avatangiiserisaasa tunillatsissimallutik aamma inissisimasinnaanerannut periarfissaqartoq takusinnaagutsigu sivitsuisinnaanerit aammalu sukaterinerit ukua atuukallartariaqarneranik aalajangersaasinnaanerit taakkua periarfissaasussaammata. Aamma oqaatigeqqissavara assersuutigalugu ippassaaniinnannguakkunni aamma Pituffimmi assingusumik pisoqarmat sumiiffik taanna matugallarneqarpoq. Taamaapporlu aamma periutsit assigiinngitsut massakkut inerisarneqareersimasut aallaavigisaanik sumiiffiit tuniluuffiusinnaasutut isikkullit matugallarneqartarsinnaaneranik sineriak sinnera sunninngikkaluarlugu iliuuseqarsinnaanerit massakkut sakkuummata taannalu aallaavigalugu alloriarneq unaavoq. Ataasinngorneq ullumimi ataasinngorneq ilanngullugumut taamatut aaqqiineq tunngaveqaannarpoq eqaatsumik alloriaqqissinnaanitsinnut tunngaveqarsinnaaniassagatta. Nalunaarutillu massakkut atuutut tunngavigalugit sukatereqqinnerit aamma ukua ingerlanneqarlutik. Tassa sungiusimasagut nalunngisagut aallaavigalugit iliuuseqartoqarpoq. Taamaaliunngikkutta imaalluarsinnaammat tuniluunneq inuiaqatigiinni siammarsimanngitsutut isikkulik ullut ukua tulliuttut ingerlaneranni paasigipput, taamaalillutik qasukkaaqqissinnaanera aamma periarfissaaniassammat. Kisianni eqqaasinneqarpugut, tamavitta eqqaasinneqarpugut mianersortariaqaratta suli. Aamma ullut nalinginnaasutut sungiusimasimasagut corona sioqqullugu taamatoqqissaaq atorsinnaanngikkagut aamma uppernarsaqqinneqarpoq tassa. Uppernarsaat uaniippoq akisussaaqatigiinnerput nualluusuullu suli aamma akiuussutissanik tamakkiinerusumik inuiaqatigiinni peqalersimanermi kapitissimannginnermillu tunngaveqartumik inissisimanitsinni mianersortariaqarnitsinnik aamma ersiuteqarmat aammalu akiuussutissamik kapitittoqareersimagaluarpalluunniit suli mianersortariaqaratta. Taakkuupput Naalakkersuisuninngaanniit Nakorsaaneqarfimminngaanniillu apuukkusutagut inuiaqatigiinnut aammalu maani tusagassiortut qujanartumik inuiaqatigiit soqutigisinnaasaannut tunngasunik apersuigassi itisiliilluta aalajangersarneqartut taakkualu piffissalersuinerit aammalu alloriarnerit sooq taama tunngaveqarnerinik nassuiaasinnaanitsinnik periarfissiigassi. Neriuppugut inuiaqatigiinni massakkut tuniluunneq massakkut aarlerinarsinnaasumik inissisimagaluartoq taama ajortigissanngitsoq. Kisiannili taamatut killiffeqassagaluaruttaluunniit piareersaatit aammalu ileqqut pigineqalersimasut taakkua aallaavigalugit sakkortuumik pisortat pisussaaffitik naammassillugu sulinissaat inuiaqatigiinni naatsorsuutigissavaat. Toqqissisimanissarsi aammalu inuiaqatigiinni nualluusuup tuniluuppallaannginnissaanik pakkersimaarinninnermik massakkut iluatsittumik sulisimanerput tunngaveqarpoq tamavitta inuiaqatigiinni ataatsimoorussaasumik iliuuseqarsimagatta, akisussaaffimmik tigusisimagatta, inuit ataasiakkaarluta ataatsimoornitsigut, iliuuseqarnitsigut inuiaqatigiit pillugit peqqinnissarput tassuuna qulakkeerniarsimagatsigu. Suli taanna pisariaqartipparput, kaammattuutigaarpullu tamatta akisussaaffimmik tigusilluta inuiaqatigiinni tuniluunnerup annertuumik siammannginnissaanik pakkersimaarinneqatigiissasugut illit uangalu qitornattalu siunissaat aamma pillugu peqqinnerpullu pillugu. Qujanaq.